Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. وفويد أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال أو كما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü sohbet konumuz sohbet meclislerinde bulunmanın fazileti, bir cemaate gelmek, orada bulunmak, oradaki ilim sahiplerini dinlemek, verilen nasihatlerden öğüt almanın İslam'da fazileti, Allahu Teala nezdindeki derecesi nedir ve en önemlisi ilim sahibi olmak, İslam'ı öğrenmek, dini öğrenmek, Kur'an'ı öğrenmek, İslam'da hükmü nedir? Acaba Rabbim ve Resulü Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu konuda ne buyuruyor? Gerçekten çok önemli. Neden diyeceksiniz? Nasıl ki bir telefon her hafta düzenli olarak şarj ediliyorsa ki onun şarj olma ihtiyacı vardır. Aynı keza bir insanın imanının kemale erebilmesi, imanının yükselebilmesi, inancını koruyabilmesi, bulunduğumuz bu ahir zaman içerisinde şu batıl dünya döngüsü içerisinde Müslümanların kendi inançlarını koruyabilmeleri, helal ve haramlara riayet etmek, kendini manevi olarak koruyabilmesinin temelinde cemaat ortamları, sohbet ortamları, böyle nasihat ortamları var. Ondan dolayıdır ki dikkat ederseniz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala Cebel-i Nur'da ilk vahiy indirdiği zaman ona demedi ya Muhammed namaz kıl, ya Muhammed oruç tut, ya Muhammed şunu yap. Öncelikle Allahu Teala okumayı emretti. Ama işin garip yani eğer siyerlere bakacak olursanız, ayetlerde de görecek olursanız Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmiydi. Yani o ümmi ne demek? Okuma yazması hiçbir zaman olmamış. Allahu Teala ona nasip etmemiş. Böyle bir şeyi istememiş, dilememiş ve çok garip bir şey. Yani insan aslında zahiren baktığında sanki bir tezat ama işin aslına, usulüne baktığınız zaman Allahu Teala her Müslümana belli ölçüde namazını, ibadetini, dinini hakkıyla yerine getirebilecek kadar ilim sahibi olmasını farz kılmış. Farz kıldığı için ayet-i kerimede Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına Cibril-i Emin ilk indiğinde ona demiştir ki İkra bi ismi rabbikellezi halak. Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buna karşı ne buyurdu? Ben okuma yazma bilmem. O tekrar etti, aynı lafzla söyledi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilmiyordu. Peki okuma yazması olmayan bir peygambere Allahu Teala neden okumayı emretsin? Aslında ona değil, ondan sonra gelecek olan Allah'a ve ahiret günü iman eden nesile verdiği bir emir. Şöyle bir kavram da var. Şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmi olunca, okuma yazması olmayınca Allah'ın Resulü sohbet halkaları kurup herkesin eline birer kitap vermedi. Bugün bizim şu anda burada yaptığımız şeyin aslının aynısını yaptı. Ne yaptı? Her gece veya gece yarıları Mekke müşriklerinin böyle uyudukları, yataklarına girdikleri vakitlerde Allah'a ve ahiret gününe iman eden o sahabe ne yaptı? Gece yarıları o çölde, o gece karanlığında hiçbir ışık, hiçbir lamba, hiçbir güvence yok. Gizliden Mekke'nin dışında Erkam bin Erkam'ın evinde Mesfele tarafında olduğu söylenen o evde gizlice buluşuyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nazil olan inen Kur'an ayetleri üzerine Allah'ın Resulü onlara vaaz veriyor, nasihat ediyor. Böylelikle Kur'an, yani Kur'an hafızları, İslam hukukunu iyi bilen, şer'i hukuku çok iyi bilen bir sahabe topluluğu bu şekilde ortaya çıktı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam 12 sene boyunca Mekke'de bu gizli çalışma bir fiil sürdü. Sohbet halkaları sürekli devam etti. Her sahabe de gününde, zamanında Allah'ın Resulü'nün yanına gitti. Demediler ya Muhammed biz gündüzleri çalışıyoruz, gece yarıları 2-3'lerde şu karanlıkta, bu zifiri karanlıkta, bu ehemmiyetsiz ortamda, bu tehlikeli ortamda sen bizi çağırıyorsun, biz geliyoruz, kendimizi riske atıyoruz, tehlikeye atıyoruz demediler. Gizliden buluşmalar sonuna kadar devam etti.
O şekilde ne oldu? Alim bir topluluk, bize İslam'ı en güzel şekilde ulaştıran mümin bir sahabe topluluğu ortaya çıktı. Ondan dolayı aslında ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Müslümanların cemaat olması, halka olması, ilim meclislerinde bir araya gelmeleri İslam'da çok faziletlidir. Neden? İslam bu sayede bilindi, bu sayede yayıldı, bu sayede milyonlara, milyarlara ulaştı. Yani hep sistem buydu. Bundan dolayı bu Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala'nın Cibril-i Emin yoluyla öğrettiği bir öğreti usuludur. Bu kıyamete kadar halkalar şeklinde ne geldi? Bize kadar ulaştı. Bizden sonraki nesillere de bu şekilde gidecek. Onun için cemaat olmak veya sohbet ortamlarında, sohbet meclislerinde bulunmanın muazzam bir fazileti, ayrıcalığı vardır. Ondan dolayı ben dedim ki Araf suresi 1 ve 5. ayet-i kerimeler ilk Kur'an ayetleridir. İlk nazil olan ki bu konuda ittifak vardır. Allahu Teala diyor ki İkra bi ismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezi aleme bil kalem diyor. Alemel insane ma lem ya'lem diyor. İkra, oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. O ki seni bir kan pıhtısından yarattı. Yani seni bir damladan var etti. Sana her güzelliğini, bütün izzetini, kemiğinden, etine, gözünden, senin her türlü vasfını bir damla kan ile var etti. Yani seni bir alaktan, bir nutfadan veya şöyle söyleyeyim sülükler var ya, bu böyle kan için insanlara yapışan sülükler olur. Alak kan damlası demek veya kan pıhtısı demektir. Yani Allahu Teala insanı bir hiçlikten, bir kan pıhtısından var ettiğini hatırlatıyor. İnsanın acziyetini ona bildiriyor. Sonra da ona emrediyor. Neyi emrediyor? Gidip üniversite okumasını, profesör olmasını, doktor olmasını, mal mülk biriktirmesini değil. Allah'ın dinini öğrenmeyi ve onu yaşamayı emrediyor. Onun için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kendi vasfını anlatıyor ve şöyle diyor. İkra ve rabbukel ekrem. Oku. Kerem sahibi Rabbinin cömert olan, kerem sahibi Rabbinin adıyla oku diyor. Yani Allahu Teala sana okumayı emrediyor. Elbette ki sen o Allahu Teala'nın dinine ve ilmine, ondan alacağın bu hukuka sarıldığın takdirde o cömertliğini nerede? Hem dünya hayatında hem uhrevi hayatta ne yapacak? Mutlaka sana gösterecek. Ellezî alemel bil kalem derken o insanlara ne olsun? Okuma ve yazma için, okuma ve yazmayı öğrenmeleri, kavramaları için ne yaptı? Onlar için kalemi var etti. Alemel insane ma lem ya'lem derken de insana bilmediği her şeyi kim öğretti? Allahu Teala öğretti. Ne ile? Allahu Teala ilim ile, Kur'an ile. Aslında mesela dikkat ederseniz Allahu Teala ilk gönderdiği insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Mesela bazen bu böyle nasıl diyeyim Darwinist görüşe sahip olanlar veya evrim aldatmasına kendini kaptırmış olanlar diyorlar ki insan işte okuma yazıyı keşfettiği tarih. Aslında ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam Allahu Teala vahiy ile onu göndermiş. 10 sayfalık suhuf ile Hazreti Adem yeryüzüne gelmiş. Ne olmuş? Belki zamanla okuma yazma unutulmuş. Hazreti Adem'den yüzlerce, binlerce yıl sonra okuma yazma unutulmuş. Sonra yeniden insanlar o yazmayı veya yazı şeyini yeniden keşfetmişler. Ama ilk insan Allahu Teala onu suhuf ile yani kitap ile göndermiştir. Ki gerçekten ilim, gerçekten sohbet, gerçekten okumak ve kişinin kendini manevi olarak geliştirmesi bu kadar önemli. Ondandır ki Taha suresi 114. ayet-i kerimede Allahu Teala her müminin talep edeceği bir duayı öğretiyor ve şöyle diyor. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا diyor. De yani Allahu Teala'dan talep et. Allahu Teala her Müslümana, her mümine sesleniyor. Diyor ki de ki Rabbim benim ilmimi arttır. Peki nasıl bir ilim? Ferasetli bir ilim. Seni hakka, adalete, Allah'a ve Resulüne götürecek. Seni ebedi saadete ve mutluluğa eriştirecek. Yarın manevi olarak Rabbinin huzuruna mahşerde çıktığın zaman seni günahsız bir şekilde temize götürecek olan faydalı bir ilim nasip etmesi için kişinin Allahu Teala'dan istemesi lazım. Ama şu bir gerçek ve hakikattir. Peki nasıl isteyeceğiz? Bunu kendimize sorduğumuz zaman şunu bileceğiz. Dua iki çeşittir. Bir kişinin talep etmesi, dua etmesi, avuç açıp Allahu Teala'dan istemesi. İkincisi de onun için fiili duada bulunması. Yani bedenen faaliyet içerisinde bulunması. Eğer biz böyle bir cemaat ortamına gelmezsek, biz bu sohbetleri önemsemezsek, düzenli gelmezsek ne olacağız? Zamanla geriye gideceğiz. Çünkü şeytanın formatları, şeytanın oyun ve hileleri Allahu Teala'nın şeyine galip gelecek, bizi bükecek, yamultacak bir şekilde haktan batıla sürükleyecek. Onun için nice insanlar var ilim sahibidir. Profesör oluyorlar, doktor oluyorlar, şu oluyorlar, bu oluyorlar. Hatta ilahiyat alanında akla alınmayacak dereceye gidiyorlar ama sonunda ne oluyorlar? O ilmin içerisinde bozuluyorlar, o ilmin içerisinde sapıtıyorlar, o ilmin içerisinde ne oluyorlar? Dalalete sürükleniyorlar. Sebebi ne? Çünkü Allahu Teala'nın ayetlerini
kendi havalarına, kendi nefislerine, kendi gurur ve kibirlerine ne yapıyor? Kurban ediyorlar. Ondan dolayı Rabbil Alemin Taha suresi 114. ayet-i kerimede ve kul Rabbi zidni ilmen derken Rabbim bana fayda verecek. Beni gerçekten hakka ilhak edecek. Beni doğruya, tevhide, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam getirdiği İslam'a ulaştıracak olan bir ilim nasip et. Yani beni yozlaştıracak, beni sapıttıracak, beni İslam'dan, dinden, adaletten uzaklaştıracak olan değil. Beni şerefim ve izzetim ile Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği şu İslam'ı hakkıyla riayet eden, ona sarılan kullardan eylemesini isteyeceğiz. Çünkü bak dikkat ederseniz mesele cemaat olmak, ilim meclisleri o kadar önemlidir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde ne buyuruyor? Ki bu Sahih Buhari ve Müslüm'ün müttefikun aleyh dediğimiz hadislerden bir hadistir. Diyor ki Rahman'ın bir takım melekleri vardır. Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. Bunlar Allah'ın arşında yani dünyanın arşında gezerler. Her tarafı gezerler. 7 milyar insan şu anda yeryüzünde yaşıyor. Nerede Allahu Teala rızası için bir zikir meclisi, zikirden kast olunan çok geniş anlamlıdır. Yani ibadet amacıyla olabilir, aynı keza Kur'an okuma amacıyla olabilir, aynı keza sohbet halkası olabilir. Yani insanın Allahu Teala'yı hatırlayacağı, ona olan nimetini hatırlayacağı, günahlarını, hatalarını, artılarını, eksilerini anımsayacağı, hatırlayacağı, tövbe ve istiğfar edeceği meclisler. Diyor ki eğer bir yerde bu melek toplulukları birilerini görürlerse hemen birbirlerine seslenirler. Gelin filan yerde Allah rızası için bir topluluk zikir halinde, sohbet halinde. Biri Kur'an okuyor, diğerleri dinliyor. Biri vaaz veriyor, diğerleri dinliyor. Gelin şahit olun. Orası diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o kadar çok melek yığılıyor ki artık adım atılacak yer kalmıyor. Ve bu melekler orada bulundukları müddetçe o ilim var, o sohbetler veya o nasihatler ve o zikir ve ibadetler sürdüğü müddetçe o melekler onlar için istiğfar eder. O kadar çok istiğfar ederler, sonra cemaat dağıldığı zaman onlar da göğe yükselir. Ve derler ki Rabbim işte yeryüzünde falan mıntıkada, falan bölgede, falan yerde, falan şurada senin rızan için toplanmış kimi zikir, kimi ibadet, kimi sohbet, kimi Kur'an ile meşgul topluluklar gördük. Onlar için ne yazalım yani? Hanelerine ne yazalım diye sordukları zaman onlar için fi sebillah Allahu Teala rızası için toplandılar deyin diyor. Onlar için benim ek ecrim ve mükafatım kıyamet günü olacak. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde ne buyuruyor? Bir saatlik tevekkül nedir? Kişinin düşünmesi yani. Nasıl tevekkül? Mesela burada biz Allahu Teala'nın dinini anlatırken doğal olarak hepinizde bir tevekkül hali oluşuyor. Yani düşünüyorsunuz. Bazen bir ayet önünüze geliyor. O ayet sizi bir ufka götürüyor. Belli bir düşünceye sürüklüyor. Orada bir hatanızı, bir günahınızı hatırlayıp istiğfar edersiniz. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir saatlik tevekkül 70 yıllık nafile ibadete denktir. Hayır ve sevap bakımından. O kadar ki önemli. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam alimin abide olan üstünlüğünü tarif ettiği zaman diyor ki ayın 14'ü diyorlar ya böyle dolunay olduğu zaman böyle aynen güneşin yarısı kadar dünyayı aydınlattığı zaman ne kadar o ay parlıyorsa, ışık saçıyorsa bütün o gökyüzündeki uzaydaki yıldızlara olan üstünlüğü gibidir diyor. Yani bir alim 1000 abide bedeldir. Hatta şeytan kendisi bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a abidleri çok kandırdığını ama salih olan, imanlı olan, Allah ve Resulünün emrine riayet eden bir alimi kandırmada zorlandığını kendi açık ve net olarak ifade ediyor. Elbette ki gerçekten faziletli olan, Allah ve Resulünün getirdiği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mirası olan şeye sarılan kolay kolay kandırılmaz. Ve dikkat ederseniz günümüzde en çok oryantalistlerin, komünistlerin, ateistlerin, materyalistlerin, medeni olarak kendini tarif eden çıplakların hedef gösterdiği kimlerdir? Alimlerdir, avam değildir. Neden? Çünkü alimin ilmini anlatmaktan korktuğu takdirde geri adım atması demek, dinin yozlaşması demek. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmeti için neyden korktuğunu söylüyor? 2 şeyden korktuğunu söylüyor. Birincisi diyor ki, ilmini gizleyen, Allahu Teala'nın dininden taviz veren bir alim. İkincisi de yöneticiler. Allah'ın hukukuyla hükmetmez. Bugünkü laiklik, kemalizm veya dinsiz ideolojilerle insanları yönettikleri takdirde hem dinin hem insanların inançlarının hem ahiretlerinin hem maneviyatlarının her şeylerinin fesada uğrayacağını söylüyor. Ondan dolayı ilim çok önemli. İşte orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Hatta Tirmizi'de geçen sahih bir hadis var ki bütün mesela hadis uleması bu konuda ittifak ediyor. Diyorlar ki Allahu Teala kıyamet günü 7 sınıf insanı ne yapacak? Arşın gölgesinde gölgelendirecek.
hiçbir gölgenin bulunmadığı, insanların tepelerinde bir mızrak kadar güneşin havada olduğu, insanların korku ve endişe içerisinde terledikleri, kimi boğazda, kimi ağızda, kimi başın üstüne kadar ter altında su içinde kalacağı, bir taraftan da yanacağı o günde Rabbil Alemin 7 sınıf insanı kendi arşının gölgesinde gölgelendireceğini, bunlara ayrıcalık tanıyacağını, herkesin korku içerisinde, endişe içerisinde, böyle belirsizlik içerisindeyken Allahu Teala'nın onlara güvence vereceğini söylüyor. Bunlardan ikisi bizi alakadar edenleri söyleyeyim. Birincisi gençliğini Allahu Teala'nın dini için tasadduk eden, ibadet ile dost meclisleri, ilim meclisleri, camiler ve ibadet arasında ömrünü geçiren gençler. İkincisi Allahu Teala'nın rızası için birbirlerini sevdikleri için bir araya gelen bir topluluk ve aynı keza birbirlerinden ayrıldıkları için de gene Allah'a Teala'ya karşı olan sevgilerinden dolayı birbirlerinden ayrılan kişiler olarak tarif ediyor. Bunların arşın gölgesinde olacaklarını ama şartın ölüm kendilerine ulaşıncaya kadar bunu sürdürmek, bundan ayrılmamak. Bir ayet-i kerimede Zümer suresi 9. ayet-i kerime Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kul de hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç de ki hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Yani Allahu Teala bilenin bilmeyenden çok üstün olduğunu söylüyor. Zaten bugün bu toplumun geldiği konum, yani bu toplumun dinden bu kadar uzaklaşması, insanların dinlerini bilmemeleri, İslam'ı bilmemeleri, hukuku bilmemeleri, helal ve haramları hakkıyla bilmemeleri neticesinde şeytanın oyuncağı haline gelmişler. Şeytan onlara batılı hak gösteriyor, hakkı batıl gösteriyor. Bazen Allah'ın ayetlerini inkar edercesine kendisine Müslümanım diyen insanlar bu tavırlar içerisine girebiliyor. Helal onlar için haram, haram onlar için helale dönmüş. Yani İslam'ın emrettiği Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediklerini bile inkar edecek, ona düşmanlık yapacak kadar bu ümmet, bu Müslümanlar geriye gitmişler. Sebebi ne? İlimsizlik. Onun için Allahu Teala Zümer suresi 9. ayet-i kerimede bilenle bilmeyenin asla ve asla bir olamayacağını, her zaman bilenin bilmeyenden çok çok üstün olduğunu söylüyor. Mesela bazen biz bazı böyle günahkar, gerçekten hatalar içerisinde İslam'ı hakkıyla bilmeyen bazı Müslümanların durumları olur. Biz deriz ki cehalet mazerettir. Aslında cehalet mazerettir sözü adamı böyle yani çok da iyi bir şey yapıyor anlamda kullanılmıyor. Cehalet zaten gerçekten büyük bir utançtır. Müslüman olan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın ilimsiz olması, cahil kalması, dininin helal ve haramlarını bilmesi, doğru ve yanlışlarını bilmemesi onun için büyük bir utançtır. Neden büyük bir utançtır? Yarın öldüğü zaman mahşere gittiğinde Allahu Teala Allah'ın ayetinde geçen 6666 ayetin her birinin nispetiyle ondan sual edecek ve bu kul bunların helal ve haramlığını bilmediği için çok konuda ne olacak? Gerçekten büyük bir vebal altına girecek. Ondan dolayı Allahu Teala Zümer suresi 9. ayet-i kerimede "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun" derken evet elbette bilen ve bilmeyen bir olmayacağını, bilenin ve gerçekten Allah korkusu, haşyetin kalbinde bulunan kulun daha çok Allahu Teala'dan korku ve endişe duyacağı için kendini haramlardan koruyacağını, Allahu Teala'ya karşı onu yarın mahşerde kötü bir duruma düşürecek, utanç verici bir zillete götürecek olan fiillerden kaçınmaya şiddetle özen gösterecek. Ama mesela ilmi olmayan, helal ve haramları bilmeyen, Allahu Teala razı olduğu ve razı olmadığı konularda bilgisi ve tecrübesi ve ilmi ve deneyimi olmayan her pervasızlığı yapar. Haram onun için bir anlam ifade etmez. Allah'a isyan onun için bir anlam ifade etmez. Her türlü hataya kendi eliyle kendisini düşüreceğini biz biliyoruz. Onun için ilim ve sohbet meclisleri bu konuda çok önemli. Yani buraya geliyoruz mesela hiçbir zaman şunu demeyin. Ya biz gidiyoruz sohbette oturuyoruz ne olacak? Aslında sen burada geçirdiğin o bir saat senin maneviyatını çok etkiliyor. En azından bir insan görevlerini yerine getirmese bile haram işlediği zaman bile onun kalbinde korku olması bile onun için bir artıdır. Adam haram işlediği zaman o haramı işlerken hiç vicdan azabı duymuyorsa, Allah'a isyan olacak fiilleri yaparken o hiç böyle önemsemiyorsa, sanki sıradan bir şey yapıyormuş gibi davranıyorsa bu çok kötü. Çünkü burada bir imansızlık kavramı var demektir. Onun için gerçekten ilim çok önemli. İnsanların ve ümmetin en hayırlıları kimlerdir? İlim sahipleridir. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari'de ve Müslim'de müttefikun aleyhin geçen hadisinde insanların en hayırlılarının sahabe olduğunu söylemesinin sebebine bakacak olursanız ilk hocaları Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olması, onların da o peygamberin sohbetlerinden ve sohbet meclislerinden aldıkları ilme sarılıp onu yaşama gayret ve mücadelesi göstermeleri yüzünden ve sebep oldukları o hayır çığırına, o hayır kervanına öncülük ettikleri için ne oluyorlar?
bu ümmetin, hatta insanların, hatta insanlığın en hayırlılarıdır. Yani bugün en büyük alim, 10 üniversite okumuş, dekan olmuş, prof olmuş bir alim, hiç okuma yazması olmayan Ebu Zer-i Gıfari'nin trilyonda bir yetmez. Neden? Çünkü hiçbir zaman onlar ne Ebu Zer'in ameline, ne Ebu Zer'in takvasına, ne Ebu Zer'in ihlasına, ne Ebu Zer'in samimiyetine ulaşamazlar. Hiçbir zaman en basit bir sahabenin bile derecesine yeryüzüne hiç kimse ulaşamaz. Hatta Şia'dır, Ehl-i Beyt'tir, şudur budur kalkıp Allah'ın Resulü'nün öğrencilerini, talebelerini böyle tenkit eden, onlara hakaret edenler, bütün onların tabaasının hayır ve faziletini üst üste koysanız emin olun ki Hazreti Ömer'in bir nalı etmez, yani bir ayakkabısı, bir çarığı bile etmez yani. O kadar kıymetsiz ve değersizler. Onun için An Osman ibn Affan radıyallahu anhuma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan Hazreti Osman bin Affan, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın damadı, bu ümmetin aşire-i mübeşşere olan, cennetle müjdelenmiş olan ve şehadete erişmiş olan Hazreti Osman'dan rivayet olundu. Nebi aleyhissalatü vesselam dedi ki en hayırlımız kimmiş? Kur'an öğrenen, yani ilim öğrenen ve öğreteninizdir diyor. Yani burada öğreten ilim sahibi olan insanın ayrı bir ecri, ayrıyeten bu ilmi öğrenmek için böyle meclislere gelen ve sohbet ortamlarına, Kur'an kurslarına, hayır kervanlarına katılanlara da ayrı bir ecrin verildiğini, evinde oturan, camiden camiye giden, hiçbir ilim almayan, yani yan yatıp keyfini geçiren, televizyonlarda her gün orada burada yapılan katliamlara sadece uzaktan tükürüp hiçbir dini ve ümmetsel görevini yapmayanların elbette bu seviyeye gelemeyeceğini. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen, Kur'an'dan kast olunan, zaten Kur'an'dan kast olunan Allah'ın kitabıdır. Yoksa mealdir, mealcilik değildir. Kur'an'dan kast olunan Allah'ın kitabı, İslam'ın anayasası, hükümleri, ahkamlarıdır. Bu aynı keza öğretmektir yani. Ama neyle? Hikmet ile öğretmektir. Kur'an ve sünnet ışığında, Kur'an ve sünnet çizgisinde insanlara dini, ilmi, Kur'an'ı öğrettiğin takdirde insanların en hayırlısı, en şereflisi, en çok Allahu Teala'nın nezdinde derece sahibi olan insanlardan olursunuz. Bu hadisi kim rivayet ediyor? Sahih Buhari'de 5027'de, İmam Müslim'in Sahihasında 2907'de, Ebu Davud Sünnesi'nde 1452'de, Tirmizi Sünnesi'nde 2907. hadis numarası olarak veriyor. Neden biz hadis numaralarını veriyoruz? Çünkü gerçekten İsrailiyat dediğimiz uyduruk hadisler piyasada kol geziyor. Ondan dolayı zaten bir Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu dediği zaman mutlaka 7 hadis imamından veya 9 hadis imamından birinde geçtiğine dair bu adamın kaynak getirmesi gerekiyor. Yoksa ortalıkta münafıkların, belamların, aynı keza mealistlerin veya deistlerin veya İslam düşmanlarının veya Yahudilerin, Siyonistlerin uydurdukları İslam'ı tahrif etmek, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı itibarsızlaştırmak için böyle anlamsız uydurdukları bir takım hadislerle ne olur? İslam bulandırılır veya ayetlerin şerhinde ve tefsirinde hikmet kullanılmaksızın nefis devreye sokulduğu zaman gene bulandırma söz konusu olacağını biliyoruz. Onun için Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyhin olarak verdikleri hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Yani eğer siz Allahu Teala rızası için ilmin yayılması, İslam'ın başka nesillere ulaşması, çocuklarımız, yeğenlerimiz, akrabalarımızın dinlerini, inançlarını öğrenmeleri için bir gayret içerisine girerseniz o zaman o toplumun en hayırlıları olursunuz. Yani aslında ilim o kadar önemli. Nitekim Buhari ve Müslim'in müttefikun aleyh verdikleri bir hadiste de وَعَنْ مُعَاوِيَةَ radıyallahu anhu, Hazreti Muaviye'den rivayet olundu. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O da dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men yuridullaha bihi hayran, Allahu Teala birinin iyiliğini, hayrını isterse ne yaparmış? Yufakkihu fid din diyor. Onu dininde fakih kılar. Yani Allahu Teala bir kulun, bir Müslümanın, bir müminin, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın iyiliğini istiyorsa, onun dünyadan sonraki hayatta sonsuz bir saadet ve mutluluğa erişmesini istiyorsa onu dinde fakih kılar. Fakih nedir? Gerçekten Allah'ın ayetlerini ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetini bellemiş, Allah'ın hükmünü, İslam'ın şeriatını anlamış, kavramış ve onu en güzel şekilde yaşayan, yaşanılması için gayret gösteren, mücadele veren, ilim sahibi olan insanlardır. Eğer Rabbin bir kulundan alırsa onu ne yapar? Onu da yani boş faydasız işlere sürükler. Yani bu dünya hayatında ilim, ahiret kavramı dururken bir insanın keyif, zevk,
sefa peşinde, eğlence peşinde koştuğu takdirde bundan Allahu Teala aldı demektir. Yani bu hadisin zıttı nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde ne buyuruyor? Allahu Teala bir kulun iyiliğini isterse onu malayani'den korutturur. Malayani boş faydasız, kendisine hiçbir artısı olmayan, dünyada binlerce mesele malayani'nin dairesi içerisine girer. Onlardan sakınan, korunan kimsedir. Ama eğer biz korunmuyorsak, eğer biz kendimizi haram olmasa bile bizim zamanımızı, vaktimizi zayi edecek olan fiillerden korunmazsak, o zaman demek ki Rabbim bizden hayrı aldı demektir. Çünkü gerçekten düşünsenize 1,5 milyar, 2 milyara yakın bir İslam ümmetinden bahsediyoruz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam geçen hafta mesela Allah'ın Resulü'nün bazı konulardaki hadislerini işledik. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 1400 sene önce ne nasihat etmişse, neyden haber vermişse bakıyoruz mutlak olarak onun gerçekleştiğini, onun vuku bulduğunu, onun yaşandığını gözlerimizle şahit oluyoruz. Ondan dolayı عن صعفان بن عسل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن طالب العلم تحفف الملائكة بأجنحاتها diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ilim öğrenmek isteyen kişi, ilim öğreneni melekler kanatlarıyla sarar, onun için istiğfar ederler. O ilimle meşgul olduğu müddetçe. O da neye sebep olur? Onun geçmiş günahlarının affına sebep olur. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim talip olursa, talip zaten talip kelimesini biliyoruz. Talip olmak, istemek, talep etmek. Kim talip olursa ilme, hangi ilim? Üniversite, dünyalık, işte öğretmen olayım, doktor olayım, imam olayım, maaş alayım mantığıyla değil. Allahu Teala'nın rızasını güdüleceğin, seni Allah nezdinde belli bir şerefe, izzete eriştirecek olan, maneviyatını güçlendirecek olan ilmi talep edenin, mutlaka meleklerin, o rahmet meleklerinin onu kuşatacağını, o ilimle meşgulken onu kanatlarıyla örteceklerini, muhafaza edeceklerini, arkasından da onun için istiğfar edeceklerini, o da her okuduğu, her öğrendiği kelime adına onun için bir ecir yazılacağını, bir günahının döküleceğini, bir hayır ona yazılacağını ve bir derece yükseltileceğini söylüyor. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyorlar ki, ya Resulallah her kelimesine mi? İlmin her kelimesine, yani ilimden kast olunan, Allah'ın rızası için insanın kendini geliştireceği olan şeydir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle demiyor. Elif, la, mim, her harf için Allahu Teala bir sevap, bir sadaka sevabı yazdırır diyor. O kadar ki ilim bu konuda önemlidir. Nitekim Tirmizi'nin Teberani'de, Kebir'inde rivayet ettiği lafzı Teberani'ye ait olan ve sahih olduğunu söylediği bir hadiste de Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ma min abdine yatlubu ilme illa kâne kefaretu ma teqaddemme. Diyor kim diyor ilim öğrenmek isteyen kim olursa olsun Allahu Teala öğrendiği ilim nispetince geçmiş günahlarını bağışlar, onu temize çıkarır. Yani aslında burada durduğumuz müddetçe melekler bizim için istiğfar eder. Hatta çok istiğfar ederler, çok dua ederler. İsterler ki Rabbim o ilimden bizim istifade etmemizi talep ederler. Aynı keza günahlarımızın affolunmasını isterler. Aynı keza bizler için mahşerde kıyamet günü gerçekten insanların büyük bir korku ve endişe içerisinde bulunacağı o günde bize şahitlikte bulunurlar. Çünkü şahitlik çok önemli. Bir adam hırsızlıktan yakalansın, eğer mahkemeye bile çıkarırsa 40-50 insan çıkıp derlerse ki ya biz bu adamı bugüne kadar bildiğimiz, tanıdığımız kadarıyla en ufak bir kötülüğünü, en ufak bir yanlışını görmedik. Bu adam asla ve asla hırsızlık yapacak biri değil derse, nasıl o insanın içi rahatlar, ferahlarsa, hoşnut olursa kıyamet günü de onun gözleri önünde 10 milyarlarca insan cehenneme sürüklendiğini, cehennemin onlarla konuştuğunu, onları boyunlarından sarıp kendi içine çekeceği o günde bu meleklerin çıkıp da Rabbimiz biz bunu dünya hayatı içerisinde kendisiyle olduğumuz, istiyorsanız katibin melekler, yazıcı melekler, istiyorsanız havaza melekleri, koruyucu melekler olsun ve istiyorsanız o Allahu Teala'nın gökyüzünün arşında sadece ilim meclislerini gezen melek toplulukları olsun. Hepsi çıkıp derler ki Rabbim biz bunu böyle böyle bilirdik. İşte Allahu Teala bunun hürmetine insanı bağışlayacağını, günahlarını affedeceğini haber veriyor. Ama dini nefsine alet eden, nefsine göre ayetlerle ve hadislerle oynayan, hevasına göre Allah'ın hükümleri konusunda konuşan insanların da mutlaka cehenneme gireceğini, helak olacağını Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Özellikle bu konuda işte uydurulan din deyip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetine saldıran
gerçekten bir takım sapık ve sapkın olanlara aslında Allah'ın Resulü'nün o günden yani 1400 sene önceden gönderdiği uyarılarını da okumak lazım. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de açık ve net olarak Allahu Teala diyor ki deyin, eğer Allah'ı seviyorsanız Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olun diyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettabi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum Allahu gafurur rahim derken de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Burada Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ağzıyla konuşuyor. Diyor onlara böyle değil. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olun demek nedir? Tabi olmak, onun yapın dediğini yapmak, sakının dediğinden sakınmak, ona göre hayatınıza şekil vermek olarak tarif ediyor. O zaman Allah da sizi sever, sizi dost edinir. Siz de diyor ya vallahu veliyul müminin. O zaman Allah sizi dostlar edinir. Siz de Rabbim sizin veliniz olur ve günahlarınızı bağışlar. Ki Allahu Teala Rahmandır, Rahim'dir. Çok insanlara gerçekten günahlarını bağışlar. İşte an Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhu Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah ibn Ömer rivayet ediyor. Diyor ki ben Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan işittim. Şöyle buyurdu. Men feserel Kur'ane bi ra'yihi. Kim Kur'an'ı kendi görüşüne göre ne yaparsa yorumlarsa, açıklarsa. Yani mesela bugün bir takım insanlar yok mu? Diyorlar ki ya Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam bir postacıdır. Onun Kur'an'ı açıklama, beyan etme, onu açıklama etkisi yok. Peki kimin var? Benim var. Ben profesörüm, doktorum, doktora yapmışım, Kur'an üzerine şunu yaptım, bunu yaptım. Ben peygamberden daha üstünüm. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan daha çok hak sahibiyim. O zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı açıklamaya yetkisi yok ama benim var diyerek kendi havasına göre mealler hazırlayan, kendi havasına göre ayetleri zahirine göre hükümler ve yorumlar ve anlamlar yükleyen, yeri gelip Allah'ın hükümlerini ki 60'ın üzerinde, 70'in üzerinde hükmünü inkar edenlerle alakalı olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki men fesârel Kur'âne bi ra'yihi felyetebevve mek'aduhu minen nar diyor. O cehennemde yatacağı, oturacağı yerine hazırlansın diyor yani. Kim kendi nefsinden Allah'ın ayetleri konusunda konuşursa Peygamber aleyhissalatü vesselam açıkladığı ve esbab-ı nuzulu değil de kendi havasına göre Allah'ın ayetlerini açıklarsa ki bugün af buyurun baldırı açık kadın da, dinle imanla alakası olmayan adam da, komünisti de, ateisti de, deisti de, af buyurun zübbesi de, soytarısı da, sanalda kitle iletişim araçları üzerinden Allah'ın ayetleriyle amel etmeyen, dinle imanla alakası olmayanlar şu ayet bunu söylüyor, bu ayet bunu söylüyor, bu böyle diyor, bu şöyle deyip kendi nefislerinden, putlarından, hevalarından Allah'ın hükmü konusunda konuşuyorlar. İşte Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zaten ne derse mutlak vahidir. O da diyor ki فَلْيَتَبَّوَّ مَقْعَادُهُ مِنَ النَّارِ Cehennemde yerlerini hazırlasınlar. Çünkü girecekleri yer cehennemdir. Kim Allah'ın ayetleri konusunda, İslam konusunda, hevasından, nefsinden bu helaldir, bu haramdır, bu doğrudur, bu yanlıştır derse cehennemde yerini hazırlasın. Başka bir hadiste bunu Tirmizi tefsir numarası 3122'de Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de 1. ciltte 269'da Münavi'nin Kenzül Hakaik'te 7679. rivayetle verdiği hadiste böyle buyuruyor. Başka bir hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam gene Abdullah İbni Abbas yoluyla gelen Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kâle fil Kur'an'ı bi gayri ilmihi kim Kur'an'ı ilimsizce hiçbir hüküm bilmeksizin, hiçbir ayet ve hadisin anlamını bilmeksizin kendi nefsinden yorumlarsa, açıklarsa, ona bir anlam yüklerse ne yapsın? Diyor ki فَلْيَتَّبَّوْ مَقْعَادُهُ مِنَ النَّارِ O da cehennemde yerini hazırlasın. Demek ki sadece Allah'ın kitabını sünnet ile ve Allahu Teala esbab-ı nüzulüne göre nasıl indirdiyse o şekilde insanlara ilmi ulaştırmak farz. Bir insan alim değilse, bir insan İslam'ı bilmiyorsa, bir insan gerçekten fakih değilse onu kalkıp hevasına göre Allah'ın ayetlerini ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini açıkladığı zaman onun için cehennemde bir yer hazır olduğunu söylüyor. Zaten ayet-i kerimede de وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَا derken o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şeyi hevasından, aklından, nefsinden, kendinden doğma olarak konuşmaz. Onun konuştuğu mutlak vahidir. Allahu Teala matlu, gayri matlu bir şekilde vahisiyle konuşur. Onunla hareket ettiğini söylüyor. Onun için yani gerçekten bulunduğumuz bu yüzyılda böyle nefsine göre konuşan, nefsine göre hareket eden insanlar var. Onlardan sakınmak, korunmak gerekiyor.
An Ebu Hureyre radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den rivayet olundu. O da diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El mirâ'u fil Kur'ani küfrün. Kur'an konusunda, Allah'ın ayetleri konusunda onlardan şüphe duymak, onlar üzerinde cedeleşmek küfürdür. Kişiyi kafir eder diyor. Bunu kim söylüyor? Muhammed aleyhissalatü vesselam İbn-i Hibban'ın sahihasında, Ebu Davud'un sünnesinde, Teberani ve diğerlerinin Zeyd bin Sabit'te nispet ettikleri Hafız Munziri Et-Tergib ve Terhib'te söylediği üzerine Allah'ın Resulü kim Allah'ın Kur'an'ı vahiy konusunda cedeleşir, tartışır veya şüphe duyarsa o küfürdür. Başka hiçbir şey değildir. Hiçbir kimsenin bu konuda konuşmaya hakkının olmadığını söylüyor. Sahabe olduğu ihtilaflıdır. Sabere anlatıyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaaz ederken yanına gelen bir kişiye oturun çünkü dinlemeniz vaciptir, hayırdır buyurdu. Yani mesela Allah'ın Resulü cemaatle konuşuyor Medine'de, sohbet veriyor. Demek ki bazıları geliyor, ayakta duruyor, başka işlerle uğraşınca Allah'ın Resulü onlara işaret ediyor. Onlara diyor ki oturun, dinlemek gerekiyor. Sizin için hayırlıdır bu. Allah'ın Resulü'nün konuştuklarını veya vaazda veya irşat yapılan yerde, nasihat edilen ortamda oturup dinlemenin vacip olduğunu söylüyor, hayırlı olduğunu söylüyor. Diyor sonra vaazı bitirdikten sonra, sohbeti bitirdikten sonra kalkıp ashabı dağılınca o iki kişi kalkarak dediler ki ya Peygamber aleyhissalatü vesselam'a ya Resulallah sen bize oturun dinlemeniz hayırlıdır dedin. Bu söz yalnız bizim için mi yoksa herkes için midir? Yani bu söz sadece bizi mi bağlar yoksa herkesi mi bağlar deyince Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. İlim öğrenmek isteyen herkesin geçmiş günahlarına mutlak kefarettir. Yani eğer bir insan ilim öğrenmek istiyorsa o öğreneceği ilim, o öğreneceği bulunacağı ortamda dedik ya 70 yıllık nafile ibadete denk olan bir saatlik tevekküldür. Kişinin dinlemesi ve öğrendiği şeyleri yaşama gayreti içerisinde bulunması ki bu da çok önemlidir. An Enes radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes'ten rivayet olundu. O da diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Peygamber ne buyurdu? Men karaca fit talabel ilmi. Kim çıkarsa ilim öğrenmek niyetiyle, amacıyla nerede çıkarsa evinden, yurdundan, beldesinden, köyünden, memleketinden veya devletinden ne olursa olsun. Kim ilim öğrenmek ama ilimden kast olunan üniversite okumak, doktor, mühendis, mimar değil. Öncelikle ilimden kast olunan İslam'ı öğrenmektir. Bizim konu alanımız bu ama eğer bir insan mümin olursa, müminse, inançlıysa onun doktor olması, öğretmen olması, mühendis olması, her türlü branşta böyle insanların olması da gerekir ki bu insanların da Allahu Teala rızasını güderek bu meslekleri edinip bunlar üzerinden Müslümanlara, bu ümmete hizmet etmeleri de büyük bir sevaptır. O ayrı bir şey, bu ayrı bir şey ama bizim konumuz ilim meclislerinde ve cemaat ortamlarında bulunmak, ilim ve sohbet ortamlarını kaçırmamak, orada bulunmanın fazileti, ondan sevap almak üzerine konuştuğumuz için bizim branşımız şu anda konumuz bu. Onun için diyor ki فَهُوَ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ حَتَّى يَرْجِعُوا. O Allah yolundadır. Yani bir mücahit gibi Allah'ın dini uğruna kafirlerle savaşan bir mücahit gibidir. O yurduna dönünceye kadar o yolda ve o uğurda ölürse şehittir. Ve cennetliktir yani. Bunu Nebi Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'nin ilim 2'de hadis numarası olarak 2649'da verdiği ve İbn-i Mecah'ın mukaddime 17'de verdiği 227. hadis numarasıyla verdiği hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam men haraca fi talabel ilmi fehuve fi sebilillahi hatta yurca'u diyor. O kim ilim öğrenmek amacıyla evinden, yurdundan ve evinden buraya kadar yürürse onun o Allah yolundadır. O yolda ölecek olursa şehittir ve dönünceye kadar da Rabbim ona ecir ve hayır yazar. Yeter ki niyeti innemel amalu bi niyet. O niyet kötü olmasın. Ben gideyim hoca olayım da maaş alayım da zengin olayım değil. Gidip üfürmeyi, tüfürmeyi öğreneyim de milletten para toplayayım değil. Sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mirası olan ilmi öğrenmek, sonra o ilmi bizden sonraki nesillere aktarmak olarak tarif ediyor. Onun ne kadar sevap ve faziletli olduğunu hadis söylüyor. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Derda'dan gelen bir hadisi var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Ney konusunda? İlim öğrenmenin veya sohbet meclislerinde bulunmanın önemi konusunda. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam 3 şeye bakmak sadakadır. 3 şeye bakmak sevaptır. 3 şeyi izlerken bile insana hayır yazılacağını söylüyor.
Bunlar nelerdir? Ben sayayım size. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki mesela ben Kabe'de bulunduğum zaman, gittiğim zaman Mekke'de eğer Kabe'yi göreceğim, insanları görmeyeceğim bir yerde namaz kılarsam her zaman Fatiha ve Zamm-ı suremi okuduğumda Kabe'ye bakardım. Neden? Çünkü Kabe'yi izlemek sadakadır, sevaptır. Yani hiç git orada otur, sırtını bir kolona ver, sadece Allah'ın beytine bak. Onun için bile saniyesi, salisesine sana hayır yazılır. İkincisi Kur'an. Allah'ın kitabıdır. Ayet ve hadislere, ilmi meselelerde baktığında o baktığın her saniye senin için sevap ve hayır olarak yazılıyor. Üçüncüsü de ilim meclislerinde vaaz ve nasihat veren alimin yüzüne bakmak. Bu üçünün insana çok büyük bir ecir ve sevap getirdiğini sahih hadislerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Ve Allah'ın Resulü Ebu Derda'dan gelen rivayette de şöyle buyuruyor. Men seleke tariqan yatlubu bihi ilmen be. Kim bir yola ilim öğrenmek bazlı amacı gayesiyle çıkarsa selekallahu fi tariqan minel turiqal cennet. O yolu Allahu Teala cennet yollarından bir yola çevirir. Eğer o adam ilim öğrenmek için bir yola çıktı, yani Allah'ın Resulü diyor ki selekallahu bihi tariqan min turuqil cennet. Onu cennet yollarından bir cennete çevirir. Eğer o insan gidip o ilmi alacak olursa zaten ecri ve mükafatı Rabbimin nezdinde farklıdır. Ama o yolda ölecek olursa onun sonu cennettir. Mutlak cennettir. O kadar ki önemli. Hatta bir gün Hazreti Ömer, şimdi Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'de İslam güçlendi, Müslümanların sayısı artınca Hazreti Ömer'in evi uzaktı. Nereden? Mescid-i Nebevi'den çok uzaktı. Bunun üzerine o da gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ey Allah'ın Resulü, benim evim çok uzak. Ben istediğim gibi gelip senin meclislerinde bulunamıyorum. Sohbet ortamlarında oturamıyorum. Zamanında yetişip namazlarda hazır bulunamıyorum. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şimdiki camilerde olan usulle değildi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam namazdan yarım saat öncesinde mescitte oturur, gelen cemaate vaaz eder, nasihat eder, ayetler üzerine onlara açıklama yapardı. Sürekli bir ilmi çalışma vardı. Hatta mescidin yan tarafında Suffa dediğimiz bir bölge vardı. Orada sayıları 300'ü bulan fakir, muhacir olan gençler ve Ensardan gençler sürekli orada ilim tedris eder. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la sıkı bağlar içerisinde hem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetini öğreniyorlar, hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bir fiil ayetleri ezberleme ve ayetlerin sebepleri, nüzulleri, şunları bunları öğreniyorlardı. O kadar ki önemliydi. O da diyor ki ya Resulallah, ben bunlardan geri kalıyorum. Eve gidip gelmek bana biraz zor oluyor. Ey Allah'ın Resulü, eğer müsaade edersen ben mescide yaklaşmak istiyorum. Şuralarda boş bir yerde evler var. O zaman şimdiki gibi böyle bir belediye sistemi yoktu. Böyle herkese 100 milyara, 200 milyara böyle yeri vermiyorlardı. Bedavaydı. Toprağın bir kıymeti yoktu. Onun için herkes istediği yere bir ev dikiyordu. Böyle deyince Allah'ın Resulü diyor ki ya Ömer diyor, sen diyor evinden çıktığın zaman istiyorsanız ilme, istiyorsanız mescide, istiyorsanız fi sebilillah olan bir şey için attığın her adımda diyor Allahu Teala sana bir sevap yazar. Senin bir günahını siler, bir derece seni yükseltir. Onun için ey Ömer, sen bu mescide geldiğin için attığın her adımdan dolayı her adım bu sevabı, bu ecri sana verir. Hazreti Ömer ne diyor? Diyor ki ben daha erken evden çıkmaya başladım. Giderken de birkaç tur gerekirse mescidin etrafında dönüyordum. Öyle giriyordum ki benim ecrim artsın, günahlarım affolunsun yani. Düşünün ki o kadar önemli. Allah'ın Resulü Buhari'de geçen rivayette böyle diyor. Yani bunun kıymetini bilmeyen bir insan demek ki dinini hakkıyla bilmiyor yani. İslam'ı biz anlamamışız demek. Yoksa İslam bize emrediyor. Allahu Teala ilk ayetle diyor. İlk iman kavramı o nur gökyüzünden yeryüzüne indiği zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Cibril emrini geldiği zaman İkra bi ismi rabbikellezi halak dedi. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. O emir sana, bana, hepimize. Yalnız şu bulunduğumuz yüzyılda neredeyse burada bir sohbette bir saat durmak bize zor geliyor. Elimize alıp kitap okuma şansımız yok. Öyle ilim müteala etme şansımız yok. En azından haftada 1-2 gün böyle ortamlara gelerek burada yapılan ilmi nakillerden istifade ederek maneviyatınızı koruyabilirsiniz. İnancınızı koruyabilirsiniz. Kendinize bir değer kazanabilirsiniz. Ondan dolayı ilim çok önemli. Yani böyle şeyleri basit görmeyin. Buradan 1 ay kopun, 2 ay kopun, 3 ay sonra mutlaka şeytan galip gelmeye başlar. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam cemaatin faziletiyle, cemaat halkalarının, sohbet halkalarının faziletinden bahsettiği zaman ne diyor? Şeytan iki mümine uzak iken bir kişiye yakındır. Kişi yalnız kaldıkça şeytan ona yaklaşır. Ama Allahu Teala'nın rızası için var olan insanlara yakın oldukça kişinin hem imanı hem maneviyatı hem dini artar.
Onun için bu çok önemli. Ondan dolayı Ebu Derda diyor ya Resulullah ki peygamberin dostuydu. Dostum Muhammed bana şöyle dedi, dostum Muhammed bana böyle tavsiye etti derdi. O da diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilim meclislerinde bulunmak, ilim talep etmek, ilim öğrenmek için yola çıkmanın faziletinden bahsederken men seleke tariqan yatlubu bihi ilmen diyor kim bir yola ilim öğrenmek için çıkarsa Allahu Teala ne yaparmış? Selekallahu bihi tariqan. O yolu Allahu Teala kendi yolu gibi kabul eder. Minel turuqil cenne onu cennet yollarından bir yola çevirmiş. Başka bir hadis-i şerifteki hadisin devamında ve inne melaiketu letatta'ul ece nihatiha ridden lil talibil ilim. Kim diyor, hangi diyor kişi ve şahıs ilim talep ederse Allah'ın melekleri onu kuşatır, kanatlarıyla gelir, onun için bol bol istiğfar eder, onun derecesinin yükselmesini talep ederlerdi diyor. Ve inne alimu la yestagfiru lehu men fil semavati ve men fil ardi vel hiyatanu fil cevvi vel ma'i diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam melekler ilim talebinden memnun olarak kalan kanatlar üzerine koyarlar diyor ya hadiste. Ondan sonra semavat ve yerde olanlar ve hatta denizlerdeki balıklara kadar ilim talep eden, ilim peşinde koşan, ilim meclislerinde bulunanlar için her varlığın istiğfar ettiğini söylüyor. Affolunması, günahlarının bağışlanması için istiğfar ettiğini söylüyor. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mesela şimdi bizimki şöyle diyelim biz mesela bir ilim meclisiyiz. Her hafta toplanırız, burada sohbetler ediyoruz. Ama başka yerlerde böyle abid meclisleri var. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir gün mescide geliyor. Mescide geldiği zaman tam gireceği zaman 3, 5, 6, 7 sahabe bir araya gelmiş bir köşede Kur'an okuyorlar. Birbirlerine ayetler üzerine mütealada bulunuyorlar. Allah'ın Resulü sağ ayağını atacağında geri çekip geri gitti. Bu sahabelerin gözüne battı. Onlar dediler acaba biz çirkin bir şey mi yapıyoruz? Peygamber tam girecekken bizi gördü de geri gitti deyince bir tanesi arkasından geliyor. Diyor ki ya Resulallah biz diyor Kur'an okuyorduk. Birbirimize nasihat ediyorduk. Emri bil marifte bulunuyorduk. Nehy-i münker olan, kötü olan konularda birbirimizi uyarıyorduk. Sen bizde bir hata mı gördün ki gelip geri döndün deyince Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onlara ne cevap veriyor biliyor musunuz? Diyor ki ben tam sağ ayağımı atacağım zaman mescitte o kadar çok rahmet meleği vardı ki ben onları rahatsız etmek istemedim. Yani rahatsız olmasınlar ki yerlerini bozmasınlar size. Çünkü hep birazdan sizin için istiğfarda bulunuyorlardı. Sizin için duada bulunuyorlardı. Allahu Teala ilminizi artırsın, günahlarınızı bağışlasın diye talepte bulunuyorlardı. Ondan dolayı ben o meleklere bir rahatsızlık vermek istemedim. Ondan dolayı diyor hiç diyor ne yapmadım? Diyor girmedim içeri. Başka bir günse bunlar sahih hadislerdir. Başka bir günse diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mescide gene girdi. 2 grup vardı. Bir grup ibadet ediyordu. Bir grup da ilim tahsil ediyordu. Kendi aralarında aynen halka kurmuş, hakkı konuşuyorlardı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kime dahil oldu? İlimle meşgul olanların içine gitti. İşte ondan sonra şu hadisi söyledi. Ve inne fadlul alimu alel abidi kefadlu kefadli yani gibi anlamına gelir. Kameri leyleten bedri alel sairi kevakib diyor. Alimin abide olan üstünlüğü ayın 14'ü olan Bedir ayı diyorlar. Yani böyle çok aydınlık bir aydır. Dolunay olarak tarif ediyor. Onun yıldızlara olan üstünlüğü gibidir diyor. Yani ilim meclisi o kadar ki faziletli ki abidler meclisinden çok çok faziletli. Onun kıyası yaptığı zaman yani bir ilim meclisinde bir sohbet ortamında bulunup oradan istifade etmek hatta 70 sene nafile ibadetten daha çok insana sevap ve hayır kazandıracağını söylüyor. Onu önemsiyor. Onun içinde bu şekilde sahabeye bir uyarıda bulunuyor. Ve Allah'ın Resulü ki bunu da mesela kim? Ebu Davud İlim 1'de 3641. hadis numarası, Tirmizi İlim 19'da aynı keza o da numara olarak 2680. 3. hadis İbn-i Mecah'da Mukaddimede 17'de ve 223. ve 24. hadis numaralarıyla veriyor. Ve diyorlar ki bu hadis sahihtir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilmi ve ilim meclislerini ve alimlerin öneminin bu kadar önemli olduğunu hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam alimin mürekkebinin damlası bile şehidin kanından Allah nezdinde daha üstün olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü ilim o kadar önemlidir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın varisleri alimlerdir. Peygamberin varislerine saygı duymak, hürmet etmek,
Onlara karşı edepli olmak Peygamber aleyhissalatü vesselam ilminden dolayıdır. Eğer bir insan gerçekten sahih olan, salih olan, samimi olan, ihlaslı olan bir alime karşı edepsizlik yaparsa bu edepsizlik Nebi aleyhissalatü vesselam'adır. Onun için baktığınız zaman bizim bölgenin insanı, yaşlılarımız, gençlerimiz zaten yozlaşma var. Yani gerçekten muazzam bir bozulma var. O dönemin gençlerine yaşlılarımıza baktığımız zaman muazzam bir alim sevgisi var. Hürmet ediyorlar, çok değer veriyorlar. Yani onların malından, mülkünden, makamından, mevkisinden, sakalından, sarığından değil. Onların Peygamber aleyhissalatü vesselam varisleri oluşlarından dolayı. Onun için gerçekten ilim öğrenmek çok önemli, çok mühim, çok önemli. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda muazzam uyarılarda bulmuş. Ebu Derda der ki ilimden küçük bir mesele öğrenmem benim bütün geceyi ibadetle ihya etmemden daha mühimdir diyor. Ebu Derda diyor ki yani mesela Resulullah aleyhissalatü vesselam öğrencisidir, peygamberin dostudur. Benim diyor küçük bir ilmi meseleyi öğrenmem o gecenin tamamını ibadetle geçirmemden daha faziletlidir. Daha eftaldır, daha çok bana sevap ve hayır getireceğini söylüyor. Yine Ebu Derda diyor ki hoca ile talebesi hayırda ortaktırlar. Onların dışındakileri sivrisinek kanadı kadar hayırları yoktur diyor. Yani ilmi veren ve ondan istifade edenler hayırda ortaktır, ilimde ortaktır. Mesela şimdi burada bir 30-35-40 kişi varız. Biz burada sohbet mi ediyoruz? Ben anlatırken siz dinliyorsunuz. Ben sizin dinleme sevabınızı kendime pay alıyorum. Allah'ın izni ve inayetiyle ben size anlatırken sanki onu siz de anlatıyormuşsunuz ki o hayırdan siz de payınızı alıyorsunuz. Onun yanında aynı şekilde hepimizin arasında o hayır döner yani. Aynen bir döner sermaye gibi hayır artar. Hatta öyle ki mümin olan insanlar yarın mahşerde kendilerine kitapları dağıtıldığı zaman hayırları verilince bakacak ki mesela bir adam bütün ömrü boyunca işlediği hayır bu kadarken ona verilen kitap öyle. O da diyecek ki ben bu kadar hayır işlemedim. İşte ayet-i kerimede humul faizun bu arttırılarak verilendir sözü de buradan geliyor. Yani o sizin sebep olduklarınız, vesile olduğunuz cemaat ortamı, dernekler, hayır kurumları veya ilim ve sohbet meclislerinde yaptığınız faaliyetlerin neticesidir diyerek kendilerine buradan bir fayda verileceğini söylüyor. En mühim bir mesele ise bir hadis. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekten Ebu Hureyre'den gelen Buhari'nin Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de farklı senetlerle verdiği ve gerçekten aslında bir insan bu hadise bile baktığında bir ilim meclisinin ne kadar faziletli olduğunu, ne kadar insanı Allahu Teala'nın nezdinde temize çıkaracağını, yarın mahşerde ona bir şefaat sebebi olacağını anlatan bir hadis. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan işittim. Diyor ki Allahu Teala yollarda zorlaşıp zikredenleri tesbih eden melekler vardır. Yani bizim o bahsettiğimiz o gezici melekleri vardır. Bunlar Cenab-ı Hakk'ı zikreden bir topluluğa rastladıkları zaman birbirlerine gelin aradıklarımız burada diyerek seslenir ve o zikir ve o cemaat ortamında bulunur, toplaşırlar. Sonra onlar için istiğfar eder, dua ederler. Sonra semaya varıncaya kadar kanatlarıyla çevirip onları kuşatırlar. Bunun üzerine Allah-u Teala o meleklere seslenir, onlara nida eder. Niye diye onlara neden böyle yaptıklarını sorarlar. Kulların ne diyorlar diye kendilerine sorunca melekler diyecekler Sübhanallah diyorlar, velhamdülillah diyorlar, velhamdülillah Allahu Ekber diyor. Yani seni tesbih ediyor, zikrediyorlar. Seni anıyorlar. Bunun üzerine konuşma şöyle devam eder. Peki onlar beni gördüler mi? Hayır vallahi seni görmediler. Yani Allahu Teala bunlar beni zikrediyor, beni anıyorlar, benim üzerime tevekkül ediyorlar. Meleklere soruyor. Peki bunlar beni gördüler mi? O melekler de hayır Rabbim seni görmediler. Peki görselerdi ne yaparlardı? Daha çok seni överlerdi. Daha çok senin şanını yüceltirlerdi. Daha çok senin için ibadet eder. Daha çok sana yönelirlerdi. Peki bu kulların benden ne istiyorlar? Yani Allahu Teala o meleklere soruyor. Bu kulların benden ne istiyor? Zaten Rabbim biliyor. Bilmediği bir şey değildir. Ama gene meleklerden teyit istiyor. Onlar senden rahmetini ve cennetini istiyorlar. Peki cenneti gördüler mi diye soruyor. Onlar hayır görmediler. Peki görselerdi ne yaparlardı? Daha çok onu talep eder. Daha çok rahmetini ve cennetini isterlerdi diyor. Evet. Bunlar Allahu Teala gayret sarf ederlerdi. Bunlar Allah'a neden sığınıyorlar diye Allahu Teala soruyor. Neden sığınıyorlar? Neyden dolayı istiğfar ediyorlar diye sorduğu zaman o melekler diyorlar ki onlar senin cehenneminden ve azabından sana sığınıyorlar. Peki cehennemimi ve azabımı gördüler mi? Asla ya Rabbil Alemin. Peki görselerdi ne olurlardı? Daha çok istiğfar eder, daha çok tövbe eder,
daha çok sığınırlardı. Bunun üzerine Allahu Teala ben de sizi şahit tutuyorum ki o kullarımı ben affettim. Onların günahlarını bağışladım. Onlar için cennetler hazırladım diyor. Meleklerden biri diyor ki onların arasında bulunan falan kimse esasen onlardan değildir. Yani sadece bir işini görmek için oraya gitti diyor. Oraya gitti. Peki onun durumu ne? Diyor ki onlar öyle hayırlı, yani ilim o kadar önemli ki, bir cemaat ortamı o kadar faziletli ki, onlar öyle hayırlı bir topluluktur ki onların içinde kötü barınmaz. Ben onu da bağışladım diyor yani. Onun da günahlarını affettim. Bunu Buhari'nin Davet 66'da ayrıca Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de 2. ciltte 251, 252 ve 358 ve 59. hadis numaralı 4 ayrı farklı senetle rivayet ettiği ve buna benzeyen Sahih Müslim'de ve Tirmizi'de ve diğerlerinde de geçti üzerine 5 hadis imamının rivayet ettiği bir hadis. Yani demek ki her topluluk Allahu Teala rızası için toplandığı zaman hem Allahu Teala istiğfar etmeleri, hem tövbe etmeleri, hem dua etmeleri, hem tevekkül etmeleri, hem orada hazır bulunmalarından dolayı Allahu Teala ile melekler arasında böyle bir konuşmanın geçtiğini, neticede Allahu Teala madem onlar benim cennetimi talep ediyor, cehennemden korkuyorlar, azabından emin olmak istiyorlar, ben onlara cenneti, azabından da emin kıldım ve Rabbim melekleri o melek topluluklarını şahit ediyor. Ondan sonra onlar diyorlar ki ya aralarında falan kimse de var. Yani niyeti bozuk değil ama günahkardır, gitmiyor, gelmiyor, etmiyor. Siz şahit olun ki diyor ben onu da bağışladım. Demek ki bazen kişilerin birbirine sebep olduğunu, vesile olduğunu biliyoruz. Yani velhasili kelam o kadar önemli bir mesele ki burada daha böyle çok muazzam hadisler ve ayetler mevcut. Ama yalnız vaktimiz o fazla da değil. Fazla da ben size rahatsızlık vermek istemiyorum. Yalnız cemaat ortamı, tebliğ ortamı, davet ortamı, böyle ortamlar çok mühim. Bunun için çalışmak, daha çok nesilleri buralarda toplamak, insanların daha çok inançlarını ve dinlerini öğrenmeye sebep olmak da çok daha büyük bir hayır ve ecirdir. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam size 70 deveyi Allah yolunda tasadduk etmekten daha büyük bir hayır, sevap, ecir haber vereyim mi deyince sahabe diyor ki anamız babamız sana feda olsun ya Resulallah. Söyle yapalım. O da diyor ki sizin elinizle bir insanın hidayete ermesidir. Bataklıktan kurtulup Allahu Teala'ya yönelmesi, kulluk görevini yerine getirmesidir ki bu bile size bu kadar hayır ve sevaba denk bir ecir getireceğini söylüyor. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim hepimize merhamet etsin. Allahu Teala bizleri haktan ve tevhidden ayırmasın. Rabbim bizlere hakkı hak gösterip hak yolda mücadele veren kullarından eylesin. Batılı batıl gösterip batıldan sakınan kullarından eylesin. Allahu Teala kıyamet günü Livatul Hamd sancağı altında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile beraber olmayı, onun havdundan içmeyi, Rabbimin rahmetine, mağfiretine mazhar olmayı, sonra da sıratı geçen ebedi cennetine nail olan kullarından eylesin. Rabbim yeryüzünün bütün müstekbir ve zalimlerini kahrül perişan etsin, kahrül perişan etsin, kahrül perişan etsin. Başta Amerika, Rusya ve Çin gibi ve İsrail gibi yeryüzünden müminlerin, kadınların, çocukların kanlarını akıtan o kafir ve zalimleri Rabbim ebed ve ezel helak etsin. Aynen Semud'un ve Ad'ın akıbetini, Nemrud'un ve Firavun'un ve Dahhakk'ın akıbetini onların başına akıbet eylesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedâi ve salihin lillahi'l-Fâtiha ve selam.